njoka ndi zina zotero ziwaluma. Iwe ninga mwino lulumidwe ulibe ntchito. Ukatha upati kumangochoka chino Mafazala madala ine ndi bambo ake aumodzi Steve Kondwa Banda studio muno chiprogramu china cha mafazala chadzaso lero ndi mutu wina mutu omwe tifuna tikambirane pano koma ndisanatero ndipereke moni kwa bambo ake Angel Ada Simon Banda atseni moni amene akutone. Zikomo kwambiri Steve komanso ndifuna ndipereke moni kwa mafadha onse amene mukutionera apa nthawi inoyo timakukondani kwambiri muzikhala pompo pamene ife tikuyankhula timanena nthawi zonse kuti iyi ndi program imene kuphunzitsana komanso kukonzana ndiye tikamanena muno mwina ndiwe mbale mwina ndiwe mayi koma nkhani yayikulu yoti mafadhala tizitengapo mbali imene ife tikunenapo pano. Zikomo kwambiri khalani pompo pamene ndithu mumva mutu wathu wa lero. Zikomo kwambiri. Bambo ake ate kwene Professor achakumphanga takulandirani apatseni moni. Moni ndichitira mucha kuchokera uko kuchitipa mpaka na kunsanje komanso ziko lonse lapansi amene mumationera pa Mibawa television kaya muli pa Go TV kaya ndi DSTV kaya muli pa Facebook makoma nonse madala mzanga mafazala nzanga takhalani pamenepo lero kuli nkoke koma zithandiza inoyo. Mutu wathu wa lero kodi nkuyenera abambo kutenga nawo kupita nawo ku DNA kapena kuti kukayezetsa kuchipatala kapena kumalo ena oyezera kuti adziwe anawo ngati ali aodi pamene akuakayikira pamenepo ndi pamene pali nkhani. Nkhani yayikulu ni nkhani zomwe zikuvuta tamvapo kuti ayi banja lijatu lathapo mwana wa zaka 7 uja akuti siwa abambo apeza kuti siwa abambo. Banja lija lathapo mwana wa zaka 20 anaphunzitsa mpaka ku university uja akuti siwawo mpaka nana 5 onse osakhala ako. Ndetu kunena kuti kuli azibambo ena amangokhala mafazala ena kukhala nawo anawo koma mtima kumangokayikira kuti uyafana ni Burundi uyu uyakufanana ni Nyamata ogulisa mapisa nkhuku uyu kodi anaotera kuti kwakayikira uyu afana ndi bwana uyu lowekimeti uyu kodi ana amene kwakayikirawo kwabwino kupita nawo ku DNA kuti ukayezese uziwe chilungamo pamenepo poyamba penipeni mwayi wankhirata chakumphanga kwambiri timafuna tingolongosolapo a minute kuti nangasi anthu mwina amangomva DNA ndi chani ngakhale tilongosole moperewera komabe zitheka. DNA ndi ka abbreviation kamene kamatanthauza kuti deoxynucleic acid ndeti mana kuti DNA imeneyi imapezeka mu mbewu ya bambo. Kusonza kuti ife tikapereka mbewu kwa mayi ujayo ndi kubereka mwana ujayo amatenga mbewu ija uthenga uja kuti awa ndi achakumphangadi. Ndiyeno ndi zimene zimaonesa kuti mbewu yaperekawe kwa mkaziyo pobereka chipaso chotchedwa mwana ndi yako ngati sali yako imakaonetsa. Ndiye kuti mumapita ku chipatala kuli machini amene amabwera nkuyeza ena amatenga magazi ena amatenga chamkatikati mwa nkamwamu ena amakhoza kugwisa ntchito khungu kuyeza aone kuti kodi iweyo ukufananadi majinsi yako DNA yako ndi mwanayi ndi wako ndiwe unaberekadi. Ngati unabereka iweyo chimaonesa positive ngati si wako chimakakubalisa so kuti konko chimaonesa zili ngati mmene tiyezera matenda amalungo kapena HIV/AIDS kuti tiziwe kuti muli nayo kapena mulibe. Professor Forokoza ndithu tiyambe bwanji Ada Simon Banda ndikwabwino abambo kuntenga kuti ukaziwe kuti uyu paliena umachita kuzwika kuti sanga kuna mizire ndendende achakumphanga ndendende Ada Banda koma wina makhanga ndi uwantani koma kufupika ngati neba. Nkhani imene ineyo ndifuna ndiyambe choncho
ziko mwambiri anzanga kuti mwanena amene zimakhalira kapena kuti DNA ikuthandiza chani. Ineyo kwa ineyo ndima pamalo ponena kuti si bwino kuti ukhale ndi nthawi imene yone kuti ukayezese ani oti wakhala nawo 20 years. Kodi oyambisa ndani kuti lero ndikufa ndikayezese ndekuti munthu uzati anthu onse malawi muno ndekuti azikhala kuti azikayezesa nawo kuchipatala. Ukunkayikila kuyambira nthawi yokayikira ndene ndakana kuti ine si bwino chifukwa pomene mukunenapo kukayezesapo ndikuti ona china chake koma ngati sunaone china chake osakhala mantha. Ine ndimafuna kuti chilungamo anthu tisasokoneserako hata kuzoti siyako ni ndani ndani atane kuti achimalizatsa kuchipatala iwe wakupitisa chipatala luwe wafula bwakayikira mwana tetete Burundi Burundi akufana na bwanji afana naye bwanji Burundi aina afana na ndini afana na ndineyo mwana sakufana na ndini kulibe anthu akuda kulibe anthu akuda akuda biye kulibe kuntundu watu atandiuzani kulibe aliko ndaine nuna kuti si bwino kuti nditenge ana ndiyambe ndipite nawo chipatala onse ndondo ndinawo ana 20 kandi nawo 9 10 akakuyezeni zona nezo ndinali kuti nthawi yonse ndinakafuna kuyeza nakayeza mwana wanje tangobadwa osanduza kuti 20 years azimaya kuchemerereni sandichemerera azimaya koma ndisindinso mbali yawo azimaya komanso ndi mbali ya zibambo yokha imene ndunena azimaya sandichemerera koma ndifuna nene chilungamo cho chioneka ndinu mulimo bwanji ineyo ndiwa chilungamo kwambiri pajana bagama chilungamo nkhani yoyambirira yeni njonera kuti ndi bwino kuyezesa kuti uziwe cheni chake abinukayikirayo Bambo Steve kale mmene makolo athu amayezera DNA yawe inali yamaso amata akapita kuchipatala kuti mwana wabadwa kungobadwa lero lomwe agogwa kwa makuzo kuti mwana ujadi ndi wanu amamuyangana makutu mbena imira amayangana mphuno za imira amakuza kuti mwana uja chimwene ndi wanu amabwera sona kuuza kuti achimwene mwati mwana uja ndi wanu kukufusa angati akunkayikira akulu amabwera kuzakusina kuti achimwene Mungu ovutika mwana uja si wanu ndi pamene anthu amapeza kuti ngati si wanga ine ndamusiya so pano azungu anabweresapo makina mamo lizikusa ntchito za makolozo anabwesa makina kuti ngati mukukayikira pita nakajambule akaone kuti ndi wanu di so nani ndikunena kuti mkwabwino ndipo ndizofunika chifukwa kuli bwino iweyu uzizwa kuti ana anga amene ndili nawo paziko lapansi ndi awiri kapena mmodzi awa kusiyana ndi kuti ukatenge ana 17 amene akubereka munthu wina uko iweyo nkumazitenga ngati obereka amene obereka wangobisa kwa nyumba achakupaka inu mundiana ngati 4 kwa ba onse munakayezesa ndipo ino musayangire ino munaona na ayakupaka nsogoleni ndimafuna ndikuuze ndikuti siku lina ndichita chipongwe ndizangonena ana inu pitani kumibawa aliyese pana zangu lichakumpanga chifukwa ananga chimene tasiyana nawo sanambe kugwamano chokacho bashi komano mukangobwera kuti muyangane olo muzi olo amene akonera television amene akuziwa ananga asikana awiri anyamata awiri akuziwa kuti nkulu isama na madipo sana name ndenda kufusani fuso kumene mwapita inu kwa chakumpanga mwapika kumbali imene ine sitakufunse ndakufusani funso munatenga nanu kukayezesa ndipo inde kamena ayi basi papa nopo nangasi iya mungu nena inde kamena ayi zikudula kwa ndakuti mugopa ananiyezera pa tradition akugwanga nzodi awandie ndeza chizunguzo mwatenga kuchizungu kodi tumene ndikulankhulira panotu ukanakhala kuti palifoni apa akadakoza ndikuimbira ndichakumpanga kunena zona anakewo sakusowekaso mene mabwera kuno kumibawo kuno iyi program ya mafadhala iyi mwauza kale kuti pankawe kuti aimbe foni anine kuti ndi ananu ndene ndikunena kuti si bwino yayi ndendu ima pombo ti si bwino chifukwa iniyo munoti anama kodi olo panopo azigogo amapita chipatala chokuona kuti hey mwana nditu weni wa banda uyu taona ni mpata nde ananga onse kuti mwaone chabwino alili mpata nalibe mpata nde ndikanoti opanda mpata ndipena kuchipatala kameze DNA nde kuti sindu chita chilungamo ngati pali munthu amene akufuna mapanga za DNA nde linu mupanga zimene koma ineyo
ndiye amene akundimva azibambwena mukopa chani mukopa chani palibe zopa koma mukopa kudziwa kuti mwanayu sanatenge chonse cha ineyo kunena chilungamo olo kumtundu kwathu ifetu kumtundu kwathu kulibe makaladi koma mwana mkaladi iya ifesu tunensa makaladi mawanja mwenye tinene zona chabwino ineyo chamo ndifuza chocho koda Steve ananu amafanana musi ndili mmodzi amafanana tsikana umodzi chipumika ni babu tikapange jene usekelera ngati babu tikapange jene iya ukopa iya sindikopa mwana atongo badwa usekelera kuchita kusowa kuti Steve do ana osa masekelera akabadwa ndipo sokoli ndikuonesa ni chituzi chituzi sokoli timafuna tinene kuti izizi zimene tikunena za ma DNA mafazara ambiri madala abambo ambiri akulirira kuti boma likanasisako mtengo ndicho lingachoti kuti azikwanisa kupita ndi kukaziwa chona chake manyumba mutu amwene tirimo koma tikumapezeka kuna kuti iweyo kuti ndi akazanga ali akazi auje iweyo kumawerengesa kuti mkaziyu mwana wa namba 3 ndi wanga ali wa friend wako ali wa ndipo ine ndikukuvanitu koma nkhani yonena kuti munthu iyayi ukambe ukayezese bwanji osayezesa mwana akangobadwa ndi muzika yezese kodi sogolera inu muli gulu lothawa kuyezesa ngakhale magazeti magazine mwamva ndi magazi angaipa mwamva ndi magazi angaipa chabwino apapa ndamvesa muli ndi mantha ndinu Steve ndi chakumbanga muli cha mantha chifukwa inu mukunena bwanji kumukayezese sindingamazuke mamawa kukalimbikira kumaphunzitsa mwana okuti ndi wanthu naye mfumu si wanga mwana okuti ndi wa aneba si wanga mwana okuti ndi wa best friend wanga si wanga ndikufunseni choncho ndifanifunseni choncho nosawiri kodi amene akuyambisa kuti akayezeseni ndani pakati pa mkazi limwa mambo mkazi angayambisa zimene zakuzati okubaliriye mkaziyo akuziwa kuti ndala kwisa ndine mpekesera zapeza ngomvera mpekesera olokachitidwe ka mwana somwe akuchita akumakunena akumakutukwana mwana kudabwa kuti mwana yukhalidwe limene malume kwathu kulibe kwathu ndipo ndimafuna ndivomereze pamene ukumapezeka kuti ana ena zimene akuchita pakhomopo woti kuntundu wanu palibe anachitapo simungandinamisa kuti ayi izizi kambana za science kuti heredity azina amatengera chifukwa cha environment imene ali zimakhala zoposa environment imene inuyo tikutengereza sanga kai mozi kuti kapena nawo sewa ndo omvera kapena ndo aphunzire kwambiri papezeka wina wache katikati mwanawo ene wina ndo opanda nzeru choncho koma nkhani ndiona kuti si inuyo ngati mukukayikira amene mukopa ndino mune kuti tete pita kuti inuyo mumapita kuchalichi kuli nkhani ya Abel ndi Kaini anthu wakuoneka kuti anabadwa ngati matwins ndithu Abel ndi Kaini koma onse anali mbewu zotani zosiyana khalidwe limene limapanga Kaini linali la atatu acheso naye la uchigawenga mutakumbukira kuti Adamu anali chigawenga Abelo anali uja kuti amachita zinthu zofanana ndi atate mukakafufuza bwinobwino Bible bwinobwino kuti babaje na chigawenga apo ndi kutsutsana chigawenga chaye chiti khalidwe la Kaini lijana inu ananu sinano inu asogole khalidwe la Kaini ndipo tikukana khala DNA nthawi imene ijayo akanampeza kuti Kaini hata mtu amanena mwana wa mwinache Kaini palibe kuti kulibe anthu ya tipumilekaye ku breki tibweraso mafazala madala amaopa monjoka ndi zina zotero ziwaluma iwe ninkamwena ulumidwe ulibe ntchito ukatha ukwati umanga uchoka chino achakumphanga ine ba
zipezeke kuti ana usiyako tikuyenera panga zotani nkhani dia straight apachire mwana si wako ndibaje omwe pokapo ukhale kuti uli ndi philosophy ya Madonna yofuna kuchita adopt komanso womuchita adopt yo sangakhale uyu wakunamiza ana wapita ukapanga DNA wapeza kuti si yako azipita kwa atate yao full stop anyamuke nanga uyuyo makunamizayo limozi poti anyamuke basalire boja nsogoleni mawanja enatu akutipanga amuna afengati aganye wodi tizingu apezira chakudya akazi ondi anawo edi ukangochokapo amachita kwauzana jamwa bwino amene achatusha bambwa amene ja basa kama pakaza muzingu ayang'ana amene ja tingofuna kuti bwa eniyo muphunzire ana aja kangotengedwa kupita mu university mu chaka cha namba 4 akumaliza akupita kugala akukatenga abambo awo aja na abereka aja kumapita nawo kugala iweyo kukuzemba zikuchitika mwanimvesesa umakhanga ti wewe wangogwira ntchito yopanda dipo ndiye pamene wayezesa DNA ndikujandane nakoyamba kuchi kuti tikadape mpazipatala zathu nditu zikhale very affordable kunkhani ya DNA tizikaizesa akuti 70% bambo ambiri kunyamula ana mwamba hiboyi asali yawo ndipo ndizona azibambo Musa sokoneza kuti akulera ana ini yake abambo mafadhala anga anzanga mafadhalawo akulera nawo sono inuyo amene mukuopa chakumphanga ndi Steve mumvere munthu amene amaopa ndi amene makadandaula sono inu mukufuna ndingwerekeza chonchi ngakhale zili zosachitika mukangomaliza programu iyi kumapita ku nyumba akazi anu kukakuza kuti iyi programu ija yandikhuza ngati ulalikwa nchalichi ana inawasiyana angakanene zimezo anena kuyambira pati fanawo ndiyanga anawo ndiyanga tifanye maina ndi machuo kukhala bambo ndichikhulupiriro chabe madziwa si chikhulupiriro chabe kukhala bambo ndi chikhulupiriro chabe chongokuza kuti bambo ine zili motere iwe nuwokhulupirira kuti ndizanga katundu indi wayi komano amene amadziwa cheni cha mwini wakeyo kuti chinthuchi ndi chawakuti ndi mayi koma ine apa ndikuona anthu niyo mukunena chifukwa choti munakhumudwa chifukwa iyo nkhani iyi mukuyilimbikira kuti azibambo ambiri taimaka Steve azibambo ambiri 70% akulera ana ini yake munaona azibambo 70% akulera ana ini yake palibe akulera ana awo dziko lapasi tikumva tsiku ndi tsiku inu musatengeza akulera ngati tikunena kuti tikutenga za chizungu mzungu yosifazana mzungu sifazana mzungu simamuna ndi father wa kwazu ndipozo nobibosi naso wakumvera wafuna umasulira mzungu kalidwero nyasa limene lili lokuti inu mwachoka mukulimbikira ena pamene muli kulimbikira kunyamula misomali mulimbi umu kumakhala uganyo wawo wina ali mtambasale basi mwana ameneyo si wanu inu mamulimbikira mwana ameneyoyo si wanu koma basi fa mungomvomera ine ndikuuze ndi choncho sikuti ngomvomera ineyo pakhale mfundo zimene zingakuyenereze kudziwa kuti mwana si wako koma imene mukupanga inuyo ine mukunena ine sinaza DNA mukunena ndinuyo chimene ndikunena nchonena kuti inuyo ngati mwakhala ndi ana kamunana 4 5 ngati mene mwakhalirana achakumpanga ndine palibe chifukwa kuti lero ndi lero tikati yayi ndikuwatenga ananga tamvera lero ndi lero tena ananga ndi mayiwe tete tipite ku chipatala mwaonapo chani ukukayika ndiye chabwino ngati pali kukayikira decision kamene chiganizo chofuna kupanga ndiwe musazunze ana usazunze kapena mkazi lero mukamuza kuti tiye tikaize search for ukuzuzana ndani odi kukhala nawo ndiapo ndizimene ndikususazo ndizimene ndikususazo matewerana kulanda inuyo osagwira ntchito ena mpaka na mamwanti mwene wako inuyo mukanitengere anthu amene
mukutsa kuti 1 2 3 4 mafadhala awawa akulera ana ine ache muzikanditengere eti zambe zimatazanira mukukopera katengeni ine ndizakubira alipo ngatata fune kubwera kuzoonekera poyera tiyabweretsa koma ngasafuna kuzoonekera poyera ulemu wawo titani chapatsa koma zinthuzi zikuchitika khadi kukamba panopa mawanja ena mulibe mtendere akamona mwana kuzoti mwana uyuyu si wanga mena amaya ndinachoka koma pobwera ndithamwe yakunduza sizikugwirizana ndikati chabwino ndikufunse nosawiri pa nthawi imene umanoti anawo siyanga ndi nthawi imene anaji adakali makanda kapena ali pepe iwe kumangomulera ali pepe mpana akule zimatheka iyo musiye nkazi ngationa kuti mwana akukuza kuti si wako musiye nkazi apili mwanayo iya sigwizana chifukwa ino tagwirizana ine sinagwizana nanu koma ndingonena chifukwa kuti inuyo nkhani mukuinena kuti iya anthu akulera ana nde ine ndinena kuti ngati akulera ana anthuwo kodi inuyo chikupweteka ndijani chama chikupweteka achakupanga mbali yakuyankha ndikuwafusawo inuyo chama chimene chikupweteka ndijani cholera ana amene siyana wani timanena kuti kudindo wakulera mwana si wamasewera kuchokera pamene wabadwa kuti aphunzire afike kumapeto that's huge, that's a lot. Muntu umaononga ndalama za nkhani ndeku kapeze kuti wayamba kuononga pano mwana uja wafika msinkhwina wake uzikazi kuti mwana yusi wako ndi chinthu chowawa ndi chifukwa chake tikunena kuti adakali ang'ono boma likana kauli pamene polasekula makomo tiyeni tizipita akangobadwa mwana ine sindikulola ndikuyenera kuti azibambo ziko boma lipange nthawi yone kuti basi mwana akabadwa akamuyesa alesitwa banda ngati mumaberekaso ana kumaberekera ena fake nkhani mukuikira kumbu aina chat abwera zanduze kuno kuti ati mwana wawo abwera mwanzawo ana abwera zanduze kuti mwana ndumbuyo ine ndikunena sikwaikira kumbuyo koma ndikunena kuti ngati inuyo mukuona kuti mwanayo mwabereka mwana mulidi mwana adakali wang'ono inu kapangeni zimezo koma ine ndikunena kuti inuyo kupanga demand kuti mwana ngobadwa pompo ali kuchipatala kumweko faso mauzidwa zokuti mwanayo akufana ndi ambo yake anamwalira iwe sunaone pambo yake funa kukuponera zite kodi so mwana sakabadwa losantengere nechira chake Steve ndi chakumpanga simunambe mwauzidwa ino kuti mukufana ndi akugwana amana zona koma mbali na bambo yako mbali yandianga mwati akunena bwanji sauna mukufana ndi bambo yanu ndeuta gogwanu ndi amene atingane kuti ndamene nazalowa nyumba iyo sizimene zonse ndanga sopana ndi anawo mukunena kubadwa wonse mukunena kagogwakoko umatenga ka percentage kakang'ono ikapita kandi ku biology kankusasa amene amapereka yambiri amakhala awawa kuti utengere pakati pa mayiwo ndi bambo komano mwana kuchita kuonekeratu kuti mwanayu uyu oloka werengesera masiku tikungovomera azibambofe palibe zibambo anzanga ndimafuna ndiyankhe pamene pochonchi pandifusa ndilagogwako mmene akuonekera bambo Stevio abereka mwana mmene akuonekera kuganza kuti mwana akamabereka mwana nzake azioneka ba akuzoka usiya nda Stevie nde ine mukungona kuti eti pange ine ndikunena kuti sizotheka sibwino ya inuyo kapangeni koma ine ndinena kuti sizabwino kuti mafadhala mwasoonete mitu mabanja awo athe chifukwa kuti inu munena kuti yaye akulera ana ine zonezo olakhala kuti akukayikira mwanayo akukayikira ndani abambo kapena olo anthu auza kunena kuti komatu mwana isiwanu anawo amene akuonekeramo afana ndi auja angokhalabe inuyo pepo Asa sazo chilunga. Basi wanzo ngatwa chilunga zingokhala zilera. Ngati asali akalere chilunga mwechininkaziyo. Ngati kuli kupsha kume ugahena kwa kapcheka kazi. Ndayo kwatira chisoni iliposo. Izozo manena kuti kaya sitibazo kuti kaya kuli jahena kaya situ kuzoneka kwa gahena. Zibezo tingolekeza kai pomwepo. Chakutegeza pomwepo. Komano sutelekeze. Komano samanena kuti chilango chiri akafa kapena kati. Nanga inu mukona bwanji kuti mutapuna mizani wakuna mizani kangati pana nafo. Ngazi wakulanga iwe uli moyo kumakulelesa.
ano kuti siyako nawenso mulange ali moyo ponthamangisa apite kwa bambo ake ana mutamangise yo chabu mutamangise ababa paneni kapa mutamangise osazoti muzi heche chikakule ababa paneni kapa kali chilungamo koma chowawa chochokera kwa ndani kwa mai amene akuziwa kuti akusunga ana amene mamuna ali nawoyo siyaki kaya dakwatirana kale kale nkati mwapezeka ana akuzoti anawo mmene anenera nko Steve kuti ndi anyakwawa yawo ya mfumu kaya makansa wa mfumu kaya andani anthu akuchalichi alonda kufetereza abwere anene chilungamo chimene chochiza masula bambo amunanga mwanayu inali mistake si wano ya muchito anzanga kaya ndi wakuti anene chilungamo ndipo mwamunayo abusa kuberekera anthu ana okay munaona tingopereka kisa mukamanena nkhani mukandi umbo ndipeleke tumbo ndipeleke umbo kumangochi kunali mneneri wina amene amagona ndi mwanache ndipo anamangidwa wazi wanda ameneyo sopano na dem malesa bwa sema kuna abusa amene akubereka azibusa ngwamisa kuna azibusa omwe akuberekera azimabanja yena ana azibambo yena munaona ena kumeza mwana mwana umale wa abusa kuchali chizizi komwe zokuchitika kwambiri kudaba amene akakamilira mai wa kuchali ndipo so uzotero za mai aka kumakhala amakani umatizo wake omwe suje kuchali chandi kuchali au sandi sokonese ayiwala kuna uli kuchali chikwako verse Efeso chapter number 5 verse yake 22 godi anachita kunena kuti akazi inu muzimvera amuna ainu eni ndipo anachita kunena kuti ainu noka koma mapeza kuti achakazi mizimu sakumva adatadikira nimalize amene akwamvera omva kusanga sana ndizo zimene prophet sakunena zimene pamene Bible likunena kuti uzimvera kulitamaliza kutamaliza kubereka ngani imeneyo ngamba kupita kumene kuti ndaima ngani imeneyo mukunena ino abusa musamba kile abusa ambiri datsu watabasi kwanu tamvera mene mwanenamo mwayamba bwino ngani ya kwa Efeso chapter 5 verse 22 komanso Bible mweyo verse mweyo amanya kuti amuna mtani mukonde nani akazana so nonga tukunkonda nkaza kundeke na kuembe kunkaikira kuti awi ana walipo wa ndiye chikondi cho mukonda uzile ya terafao sirina mkirisana chimozi bado wafazara ipitirira nkani ipitirira pakana titabeza chedi kuri chiti nthawi ndiomwe yachita njiro pamakina atiwonge fumba muzikalo samala fumba kumaonetsetsa nawo mukamadzabereka kuti Pinda Charles Pinda ndi amanali pakabela ndani bambo ake ate kwene mamuna za nchito professor jakupanga komaso bambo ake ine sindifoka ya cholinga cha program uyi ndicho kuti mbali za bambo tingatanzani bwanji mafazala tisamakhale anthu ankhawa kuzimangirira pali nkhani zina zomwe tikhoza kukambirana tikungozisungira zinthu kukhosi mapiraki kungozimangirira zina zoti zibwera nazo ndikumamasuka mmene amamasukira azimayo tukamba tsiku lina imene iyi tikufuna mbali kuzakhala maitokotani kuno mafazala tizapitirize nkhani ya DNA imeneyi ine ndadadake aumodzi Steve Kondwa Banda mafazala madala mafazala madala amaopa munjoka ndi zina zotero ziwaluma iwe ninkamwino lulumidwe ulibe ntchito ukatha ukwati kumango choka